The month of August is here. A lot happens in the month of August, including my birthday. Part of our rationale here at LAC is to teach Latin communicatively. One of the communicative goals I have for this episode is to show you and tell you something about myself. I hope that you enjoy it. Let's get started. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tenē. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de die natali celebrando loqui velim. I'd like to talk with you all today about celebrating a birthday. Hodie vobiscum de die natali celebrando loqui velim. Mensis Augustus adest. Multa mense Augusto accidunt. Happen. Accidunt. Initium anni scholastici, finis aestatis, et dies natalis meus, ego Andreas, anno millesimo, nongentesimo, nonagesimo, secundo natus sum. Iam igitur ago annum tricesimum quartum, et hoc die natali acto, and when this birthday's done, hoc die natali acto tricesimum quintum agam senex sum. Senex sum. Sane iocor. I'm joking. Iocor. Sed ut verum dicam senesco. I'm getting older. I'm growing old. Senesco et annos sentio. Hodie vero de senectute loqui nolo, neque cicero, neque gato sum. Ut ad rem reddeam, to return to the matter at hand, ut ad rem reddeam, quomodo diem natalem celebro iam. Puer diem natalem cum fratre maiore natu celebrabam. Ille enim duobus diemus post me est natus, et tribus annis, si plus de fratribus et sororibus meis scirevis, I ad episodion quartum. Indescriptione est. Nos, pueri, saepe ludos petebamus. Sunt enim aedificia quibus multi ludi computatrales continentur, are contained, are in, continentur, hunc locum Latine lusorium, a place for games, an arcade, lusorium nomino. Temporibus antiquis lusorium fuit locum ubi munera, shows, games, munera gladiatoria erant. Iam vero lusoria non saepe peto. Quamquam, although, even though, quamquam placent. Vir iam sum nec puer, nec multum placet diem natalem celebrare. Saepe domi cum familia mea maneo. Dona non rogo. I ask for. Rogo. Uxor et filius saepe domum me dormiente, while I'm sleeping, me dormiente ornant, et amorem eorum in pectore, in my heart, literally in my chest, in my heart, in pectore sentio, hoc mihi iam satis est. Sodales nolite abire, iterum enim totam rem dicam, Calerius et sine vocabulis Anglicis est optimum exercitium ad linguam Latinam discendam. Si placent vobis haec episodia, gratias agamus patronis nostris. Let's thank our patrons. Gratias agamus patronis nostris. Sine patronis haec omnia fieri non possent, would not be possible. Fieri non possent. Si tuvis patronos esse, I ad legamen, est nobis maximo auxilio, nec multum constat, and it doesn't cost a lot, nec multum constat. Bene,
redeamus ad rem. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tenē. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de die natali celebrando loqui valem. Menses Augustus ad est, multa mense Augusto accidunt, initium annis scholastici. Fines aestatis, et dies natalis meus. Ego, Andreas, anno 1992 natus sum. That's good counting, Billy. Iam igitur ago annum 34, et hoc die natali acto 35 agam senex sum. I'm old! Sane iocor, sed ut verum dicam senescoet. Senescence, like senile. Anno sentio, hodie vero de senectute loqui nolo. Farewell, Cicero. Neque Cicero, neque Cato sum, dis immortalibus gratias ago, ut ad rem redeam, quomodo Diem Natalem celebro iam, puer Diem Natalem cum fratre maiore natu celebrabam, ille enim duobus diebus post me est natus, et tribus annis. Si plus de fratribus et sororibus meis scire vis, iat episodium quartum, in descriptione est. Nos pueri saepe ludos petebamus. Sunt enim aedificia quibus multi ludi computatrales continentur. Hunc locum latine lusorium nomino. Temporibus antiquis lusorium fuit locum ubi munera gladiatoria erant. Iam vero lusoria non saepe peto. Quamquam placent, viriam sum nec puer, nec multum placet Diem Natalem celebrare. Saepe, domi, cum familia mea maneo, dona non rogo. Uxor et filius saepe domum me dormiente ornant, et amore meorum in pectore sentio. Hoc mihi iam satis est. Bene, satis est. Haec hodie abui quae dicerem, quid vos, quomodo Diem Natalem celebratis. Haec et plura scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam per situm nostrum abesnelac.com linea inclinans contact. Scribite, rogo, scribite. Volo audire responsa vestra. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes audites, speramus foriut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, communicate illud cum amicis, et ecce hoc multum placebit. Curate ut in proximum aleatis, et mementote, sodales, rem tenete, verba sequentur.